No ta pa kondená, título di nos devoshonal. Nos teksto di meditashon ta bisa nos asina aki, Pasobra Dios no a manda su Yu na mundu pa kondená mundu, sino pa medio di dje mundu keda salbá. Juan tres, versíkulo diesshete. Ruman, famia, amigu i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas, un dia i un meimei di siman den gran manera bendishoná pa kada un di boso. Mi ta deseá ku e amor, miserikòrdia i pas di nos Señor ta kompañá boso unda ku boso bai awe. Nos ta biba den un mundu kaminda hopi hende ta mira Dios manera un hues severo, un ser ku ta buska motibu pa kastigá, señalá i òf deskartá hende. Hopi biaha, asta den nos propio bida, nos ta kuminsá sinti ku Dios ta kontra di nos pasobra nos tin falta, nos piká, nos debilidatnan i nos frakasonan. Pero, e teksto di awe ta abri nos wowo riba un bèrdat hopi profundo i konsoladó. Hesus no a bini na mundu pa kondená nos, sino pa salba nos. Juan tres diesshete ta sigui despues di e famoso teksto di Juan tres dieseis. Esaki ta mustra nos ku e amor di Dios no ta keda den palabra so. E amor di Dios a keda manifestá den akshon. El a manda su Yu. Pero pakiko eigenlijk? E no a bin pa pone humanidat mas bou di nan kulpa. E no a bin pa simplemente rekordá hende ku nan ta pèrdí. I siguramente e no a bin pa humiyá e pekador. El a bini pa salba. Esaki no kier men ku piká no ta serio. Tampoko no kier bisa ku no tin kondena pa esnan ku rechasá e lus. Pero e asuntu sentral ta akinan. Su mishon, mishon di Kristu pues, na promé lugá no ta pa destruí, sino restourá. No ta pa deskartá sierto grupo, pueblo òf hende en partikular, sino reskatá humanidat den su totalidat. Hopi biaha hende ta kere ku Dios ta un Dios ku ta pará leu, ku su mannan krusá sperando pa bo falta pa e por kastigá bo. Pero Juan tres diesshete ta bisa nos algu diferente. Dios a mira e kondishon di mundu. A mira ku hende no por salba su mes, a mira ku nos tabata pèrdí, i en bes di laga nos den nos desgrasia, el a manda su Yu, Kristu Hesus. Esaki ta mustra nos e kurason di Dios. Dios no ta indiferente ku ami ku abo su doló. Dios no ta indiferente ku nos lucha. E no ta indiferente ku nos estado spiritual. E no a manda Hesus pa rematá nos, sino pa duna nos oportunidat di bida nobo. Ora nos lesa ku pa medio di dje mundu ta keda salbá, nos mester komprondé ku salbashon no ta den otro hende, ni den religion, ni den konosementu, ni den esfuerso humano. Salbashon ta solamente den Kristu Hesus. Den dje so tin pordon, den dje so tin rekonsiliashon ku Dios i den dje so tin bida eterno. Talbes tin hende awe ku ta sinti ku nan a bai demasiado leu. Talbes bo ta tuma desishon òf bo a tuma desishon ku ta pisa Asina tantu riba bo konsenshi. Tal bes bo ta kargá ku kulpa, ku bèrgwensa, ku miedu. E palabra di Yahweh ta bisa bo, Hesus no a bini pa kondená bo, sino pa salba bo. Pero tambe e teksto ta pone un yamada dilanti di nos. Pasobra, si Hesus a bini pa salba, nos no por sigui trata su grasia ku indiferensia. Esta kon ku ta. No por sigui hunga ku piká. No por sigui laga e mundu hasi ku nos loke ku e ke. E echo ku Hesus no a bini pa kondená no ta mustra nos ku nos ta hopi inbalioso. Netamente e ta mustra nos ku nos ta sumamente balioso den bista di Dios. E mesun amor aki mester move nos pa bin serka dje ku un kurason habrí. E mensahe di tres djeshete, Juan tres djeshete, mester kambia nos den dos direkshon. Promé, kon nos ta mira Dios? Nos mester laga atras e imágen falsu di un Dios ku ta buska pa destruí hende. Dios ta hustu, sí, e ta hustu sí. Pero den Cristo nos ta mira cu e husticia ta bini huntu cu amor, misericordia i deseo ferviente pa salba nos. Na di dos lugar, con nos ta trata cu otronan? Si Hesus no a bini pa kondená, sino pa salba, anto nos tambe mester tene e mesun spiritu ei den nos ora nos ta trata òf tin trato ku hende. Hopi biaha nos ta masha masha rápido mes pa husga, rápido pa pone etiketa, rápido pa deskartá hende. Pero Cristo ta yama nos pa revelá Su curason, un curason cu ta busca pa restaurá, yuda i hiba hende bek na Dios. Awe, mi ke invitá bo, mi ruman, pa no sigui core for di Cristo. No sigui laga culpa, miedu i duda Pone bo leu for di dje. Bin na Cristo Hesus manera bo ta. Bin ku bo heridanan, bin ku bo frakasonan, bin ku bo lucha spiritual òf kualkier kos. Pasobra e Salbador ku a bini no a bini pa kondená abo i ami, sino pa salba nos. I si bo si bo ke keda leu, òf si bo ta leu, awe. Por ta e dia pa bo bolbe serka dje. Si bo ta desanimá, awe por ta e dia pa alsa bo bista na dje. Si bo ta sinti falta, bo ta sinti ku bo no tin speransa, awe e Palabra ta bisa bo ku den Hesus ainda tin salbashon. Nos orashon pa awe ta, Señor Dios, masha danki pasobra Bo no a manda Bo Yu den mundu pa kondená nos, sino pa salba nos. Pordoná nos ora nos kore bai leu for di Bo amor i Bo miserikordia. Yuda nos pa abri nos kurason pa Kristu Hesus i pa aseptá e salbashon ku solamente den dje ta na nos disposishon. Kambia nos forma di mira bo, pa nos por konosé abo komo un Dios, e Dios di amor i di grasia. I tambe yuda nos pa trata otronan ku e mesun miserikòrdia ku abo tin ku kada un di nos. Den nòmber di Kristu Hesus nos ta pidi i gradisí bo. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal, Palabras Actualizadas.